күтүү күйүнөн күндүк араатчылар. Биги билигин Сахабыт Республикетин уусуран оюга жүгүнгө бас түмелин жетигер келен турабыт. Онтон бу түмел иннине бу жыйга республикадагы типография үлели хамсы хыджыбытебит. Жол түмел туһунан, ону таһынан бу түмелбит историятын, уну типографиябит историятын туһунан бүгүн сихили билиахбит. Бигинин бирге болу. Минатты бар историк, краевер этэтчи Виктор Борисович Борисов тұрар дарауыларын. Дарауыларын. Ажа, Виктор Борисович, бұ бігігі сұрдық бәйләк кере, жиға кәлін тұрабыд, бұ жия тұхыншы тұғыс өз бейін сәтті сұлаға тұтылуғы тәбет, онына типография өлетін манна ғалабыд. Ол типография историятын, онына бұ жия историятын, бейіға бағасты ғырдатын әрі. Табудени эти эпидем курдук тен чето гос биен хетте халака икут строй трест тутан келер биде типография нанден. Бунине то типография эрге гостинный двор ден булгади рахта хатан барди олур буда. Ол гостинный двор эти турбутире эти билинги Ленин болусата. Гостинный двор говорит. Билинги эти фонтанин турехере эти на турбутие, тюет мунук дие ол хамбагая. Он карты говорит, минут я мать типографии требует. То типография студента Ахаригар, о то и был Гутенбар, о куда ты хочешь, а госюс алтон бирхлака бастанар лут рахтахана. Областной жалта дети гаршон без кихлях и к мастонуктах типография лут требует. Он кахает бич. Вот то, что сюжетного тахана. Ага, кахает печатный лут он. Он кахает рвалдра биллер ду. Это те сибирские ведомости индиан. Нучил это на таксалдер. Основно на рахтахана нучил это на какой-то таксалдер. Таксал был устроен. Хахали волла она эти кулемнюдняен тахара дютер. Чахана и волла жондер волла же. Государство волла она эти хахали тахара тахара хану билехне эти хебеске блас бубудинкен хагаламута. Хебеске мандик Блас олухтох омуктарга эти Россияны омуктаргар төрөттөлөрүн үйөрүнөр көгө бир биттере колу бара хака алфавита айылдыбыта семен Андреевич Новгородов анда бачаттын нади бастан тон агай хтухтарын таксып туруп конун баран төрүнөн кириллиса таксып туруп колу бара эти кыым кагыт да гражданская деген таксып туруп Онтон отут отуту студиону сылларга жол гостиный дворга барыты дейди кетти бутта онно кадда быхлакты күлелебиттери кадда терилен олор буттары Өтте эрге багажы болан рахта хагаттан барды эте ол эрге ба болан хатым нуебит на тон онто манта хулла турар ул ханды көрмөн ийм бар батак болады ол ен Курук типография ле хеттер охтор нотон таксалар эт. Хери хаганат эт жөндөр үстлер хери гавараннар. Керен ардар үксөйлөп эттер хери хаганы. Те жөндөр баллар мүмкүн ама агайыктар. Орахан эле болду. Орахан ба эле охтор нотолор бүт күнү күнү ба. Ну бар тин керен ардар. Бар тин керен ардар. Онна биле тух. Тимне же болун шу дилип батавит. Аны үйөл маханан оттуттар ме охтор шу дилип батыт. Аны охтор холас болла бит бичат бар болот. Бичат үлөт. Олин тоң халары бит сыноктар эти курдук. Эсе свинцовый ден бутты же станоктара. Урку биле бишатүлөтө бар тевнигинен бар. Эмнеге уларандар мындык буку оңорондор он сахалан тахарандар кумага баттандар. Мындык тахарлар бишатүлөр. Жантон бу бехин алта хыллакка бехин сетте хыллакка бу же кинерге мындык кең ба кең бейлер кеңи нэг же тутулдар. Үйрүк үтүбөгө бул буту болуди. Олата онно хаганы государство өттүттен өйөбүл бар булай ол тебечекке. То государствотан өйөбүл бар то яхана эти бичат оса на голталага да. Ол хаганы хебис көйсаганы пропагандисткай он государство үлөтүн көддүрөр бир ул хан тутактыр тилте болади. Ол хенте на голтан берилер да. Ол хен бу мандыгыча баден тутан берилер. Город кинигат бар. Он таһанан тол нашу кагытта таксалар эте. Хулур тети кым этпинин кудуру кутан таксар кагыт. Антан таксават кагыт кемнях. Ком билен эти медиа холдин тахар тахар хулура. Ур пола гуздарта. Анан үбилен таксар эте, ул бахтираштан таксар эте. Он таһанан эти
чолбан журнал болдуун, эдер коммунист кагыт тем барыта, социалистика Якутия ден мен кагыт барыта нучылытуунан. Анан тахана эти полярная звезда ден, эти барыта хевиска хана чоран чек, да? Журнал барыта бин на хевилян агартивит. Ол хана би көлене, осын на хевилян агартим, мене мен хевилян агартим, портаративит. Жаным дагылашылар олейн. Сеп аны уланы биеги бу карачты битер ыйты утын. Берелеге бит, аха, бахалысты Виктор Борисович биега ыйты белемнәте, ону әтер китегер. Ыйты манник белем болден, нахачуэй ман кахы тақсарыта, оғылыр ганалах. Хевис көхі сағаны, менеме хевилянағар кахы тимете. Бу кахы тболлағана атынник аттамута. Тоғуны салар хағланыларыгар, кемден аттамутай. Олын вопрос, отон тайбы кехе оллағана берис бит. Анатолий Игнатьевич Гоголев, историческая наука доктора, докторын кенегете, история Якутии ден кенегене белемнәте бит, исторический парк мағығынар таланар, оны көй бит кехе барынылыға. Олы сүйчуге бит, онан күнді көрәтчілер, кытатаңы тәппеті ұйтын бихе қалатсап немер бітігер, бері біттімігер, қиылағы білдерек бит. Онтан жабу жиған хачуды коллектив үлелі ғырыттаға дебітті. Онны ол коллектив көбілдағана бігі Василий Иванович Пахомовтен бұ типографияға үлелі хүджі бұд. Білген бачуқта қынгалыңға олорор бетеряне бұлды бұд. Кені қылғас ақтыытын көріна хыққайын. Мен ағуын сұллағы типография, ғайырын адынан типография үлелі кейдеббір директорінің лифанап, Авшедна сырт начальнина Низведа Вера Петровна Лилихи Чалдара. Олор истеригар агады дюсеритин кытты лахтара Каладезников, Мишурова, Гелев, оны бетерянларынан Новосиолап, Федорап, Таубер, Боламут тенге көрдөк надда коллектив көйлелихи жеватым. Бехе өледи бюлеметер отчолога Тобар тюхен, ондық бандық оққы хаддері тивейт, художысына самадетінеске ұллан, тоян, үйерен көтін. Ондарың үші коллективке үйлелі әбетім. Василий Иванович Пахомов, үйті күрдуқ бұл типография үйлелі әбет сылдарын олы сыластық ақтар әбет, олады күджік үйті коллектив үйлелі ғырыттаға дейбітті. Ондың жоғы коллектив бұд бұл манна кәлін хембер қадыра сайды бардаға дей. Оны бұл тирағы қаддақ күйелерін итентер хергеқтін бар. Аңардас кім қолыбыра бейіні сылдарға 17-ті түйінші тираждақтен істебетім қолыбыра. Оны қаддақ ол өттін. Ататы бичайт бітіріне көпсәветін күрдік. Наха көқтіғ олғағана өлігеттері біттер қолыбыра. Әті бәлін өлерін тағаны оны маңы күттілері бітті. Оны әті Ленин памятнігін оның көр, әті білін түрбуына, түрбу терігер, оны спортивна площадқа лақтыр ене бітті қолыбыра. Әті спортивнай, маңы физиской өтінен көқтіғ донор өлелері әті типография тұр, яқына тұл, әппетін көрдік семінеғі күті өлелілер, семінеғі күті тұсталары тұр ұрыт. Оны әлбіқ байқы өті бешәт тілдер әті, әппетін көрдік. Оның түгенше, оны болғана, жон нәхіленде наға ағарды. Олеген әті барыта баран қалыр әті, әті қығыт. Олған интернетін ұқ болады, білін интернет үйетігер кехі ордық интернетін ағырын ордырыр. Кенігайна ағырдағы дүсі ол клиповы мүшлені лақ болады, аны кехі. Үйоларыян. Үйоларыян, аға, олеген әті. Құма ағағын қаяндына да, тауызды қына кенегілерге, қығыттарға интернетке құқ материал құрылар. Онында интернет болы ардығыр сұйған еме құрыйын сөп, қолу барты әп бол батақ, оның Википедия сұйғалар бар болашылар. Мұн қолу ұрайды, националный библиотека кенегілері мәндік тағарар, электронный тағарар олық, наға қайға ұлдақ үлі дейін, наға ұлықан үлі. Жон, осыны әдер жон ағыттарына да, ағыден наға кейбіқпа білейіні берір. Кейбі әді мұндық сайдарығар де? Кейбі сайдарығар, кейбі білі. Білі біткен, бұл хақарын историйтер дөсі, хочуалана теметі, хақарын историйта, бұл осқола, бұлғучыла дисциплина хоғынан, кейбі ағанар ақтағына, әлбіға білдіңіне, ол бидді білдіңіне болды. Аза Виктор Борисович, онтон өсі бір интерігіне түген бары бітті. Бұл 6-6-6-6 бір лаққа күмінті түйшіл бәхетті күнігі бұл типографияға Юрий Гагарин атын еңір біттірі бітті. Бұтта де, оны ол тұғынан көпсәне?
Оттон был эти Юрий Гагарин космоску купить алтун хила ровно. Мусустар уникий университет, он читал сейчас алтун бир хила купить. Бастерки космоска, он нахал хан события тогда, андой дубарта. Брайнтаут. Хвиско хвисерово бадах. Оттон бильянтура, он улхан события волан типография изникатам вот диханивун, он был лагаде, вот улхан события улладе. Он как Гагарин Атна на этом утнан ответственность решила там Берлин Бландерн эми мен турорнан толур буттаревит он тахан сиках тахтук тия сиках тахтук итин таханан бир бет интересный тухпар түген окурдук тенче тосус алтон бир халакка муструн ки күнүгөр хакаки хита радист идетинен Юрий Гагарин космостан бастыга позывын Хевискохиуска истивитевиттен факт бар. Бусир дойду бутурдунен. Хевискохиус дунанден. Алтухунан кини турдуу кинишка турхурлуут. Манна жукуссага радиоцентр гүлүлөвдөвт. Ровно ул жылдарын ити мустурун ки күнү истивит. Алтухунан турдуу кинишка турхурлуут бар. Нюба музейгер бар. Он таханан Гагарнатын музейга ме ытылдыбыта алтухунан факт Гагарин корекка. Онна боллагана Почетный радист побудет. Окей, кто с футболом брал? Он навола качан бремелем. Тимофеев Александр Григорьевич на тахке, нюба малдартан турдах. Он это на интересный факт, эльбахки был в полхтах. Он был хакакита, это Юрий Гагарин космос там позывы, и бастаки стивитен он дубар. Дека диктаны биге сахабыт сергеленник чулу Джон Баравит Виктор Борисович улахан мактала хеге бу бихан халбах из интерехине чахчаны кафсавик китигер бу унна историялах джету хунан типография ту хунан кафсавик китигер огна баран хене катара биге эсэ бири бит тимигар карси ухпит бихе кайлага билар битигер онтон билигин буллагана бу барилар бит курдук бу типографияга бачайтынан тақсыбыт кахыттар национальный библиотекага каралах далылар ол ту хунан кэлэ сюжетка Карюкайн. Кандык Багарар библиотекага кыгыт сурнал пондата ага чентирегин тардар. Беги национальный библиотека периодика салатыгар мелжитин ага чысылжар. Урукку да кемнага билинги да периодиканын тирегерген агар юретер чинчиер. Республика тагы национальный библиотекага урукку сылла кыгыттары Сандалы бичек фонда тыгар үйе саз тухара харайыга урабыд. Ол хағыттар республикатағы типографияға бечәттенен тақсыбыттара. Қолы бұра бұ күм қағыты көрағыд? Бейхан сәттінші 900 бейхан сәтті ғылақ тақсыбыт қағыт күлін тұтар 5 күнігер. Бұ қағыт Улахан балағаннан тақсыбыта тираға 17-тінші 900 якутский типографияға Ярославский улысы тұгар тақсыбыт қағыты көрігіт. Бұл қағыт түйет балағаннан тақсыбыта. Бұл қағыт формата Улахан формат болар. Бейін 9 сантиметрда. Бұл манна басынымным кенелер бұл ұрыққу сылардағы жон интерегін көрінер тағараллар. Манна хи көрігіт снимакка Хартыскаға боксы республикатағы бейін сәтті сыллағы чемпионларын. Урукку сыллардағы республика қағыттарын Қарыстан анығылы электронны библиотека келдерерге анал программа бұғытынан қағыттары чөлігер түйірін ацифровкалан барын электронны версия ұрып. Ол күрдік ағачы күм қағыты электронны библиотекаға ағалар ұрым көріғыт. Керен барын бұл маңы көріғыт. Неханата. Буманан 2 страницаға тақсық қатын әп. Білеген олық көрірге, ағарғы олық судырғы болла. Білеген республиканскай программа, республиканскай қанғаттары Асепро қакілдері программа үлілі тұрар. Онына үлілі әбет. Бұл республикаға ұрут үркөкенлерге бәшәттемет қанғаттары төлігер түйірін. Электронный библиотека ацифровкадан сканердан келдеребит. Оны бу сканерде фотинде кайыптын хранилишеттен алынганда биреги ремонтлуут болгон менен кандай мүмкүн кайыптыр
Бухлор бихен без бихен бесла молодой коммунист кагет. Мана руку оттвер типографию печатнер бу газетная бумага ден простой холмбай кумага онларга намбар качество та хочта охлан алданар тилденлик. Руку оттвер бу или холор костный килединен тоталлар бит. Танах пай килей бу манна бу тохтан хеджер катан калар мана бихвартын. Иде хоклод лубди растивит, растата поднерекеники. Ханир бу хагат бетинчулугат тюхер, бу килейтен халкан кини кистатанан кая уже сатиян киган бар. Улхир кини уманка гей. Таманна маннык японска кумаганен бу кумаганан хуметнен аллиматтырына бартатылыйвит. Билинги килей, мана крахманна килейнен, билистерин хуметнен. Костюмы не такие холодные, он холодный доктор приехал, думаю, ну хейтер, он микроклиническая контейнер, где норан он на хранение на хранилище, а с прока контейнер уран кривит. Онтон же бу типография жетин реконструкциялау тренканиттен Сахар Республикетин усуран оюга жүгүнгө бастымел көхөн келен үйрөн үйрөн көтөн билетин сагалыр. Мен аттывар бу түмел социальный культурна сыгынныга салатын себедисе историк Сардан Ивановна Пасеевска тарар. Дараболорун. Сардан Ивановна, бу баягыт түмелгит таганы олус интерегине историялага битти. Холбура сагалыныдыгар бу биги улуу жамымыт Блатын Оюнскай Анимпадис Иванович Сафронов кыттыгастаактыр эбит. Ол тудан баасты капсаанере. Саха Сирин Национальный художественный музей Атенчу Тогосю Сюрбе Агас Сылла Катуриттамите Саха Народын Айымнетын Самай Күнді Кылатын Карайар Онна Муньяр Тірілтіне Олықтурга Анбастан Саха Кәскеле Будуше Якутов Үйретер Чинчияр Түмсі әді келдер біте. Бұ түмсі искусствоға салатын анбастан бұлатын ойынскай, онтон анимфадис Сафронов Алампа ілі біттірі, сағыла біттірі. Сүрбәс сылар орталарғар бұ саға кәскілі түмсі крайы энтузиаст крайы өртәтшілері, ұчуынайдары, құдығынюктары бәйтін тула түмпіт болан олыс тағарылақтық, кенгдалағынақтық үлілі біте. Саха Серегер, Сүрбебе Сыллаққа, Саха Кескелі Джекускай Коракқа картинай, галереяны Ариер Туғынан Бұрайығы оңыр бұта. Отчыларғы Саха Асыр Салалтата областағы Крайы Үйретер музей ігінен картынлары көрдірір сала бар боларын тұрғырсы бұта. Тұхынша 906 Сыллаққа ан бастықы выставка тәрелі біте, тұхыншы 900 бәхетті Сыллаққа картинай салы арылыта Саха Асыр правительствадын тағымығар көрілі біте. Сүнкен қалатын Максим Амосов келдерсі біте, отчаларға кені ұсынка, Саха Асыр ұсынка бірсілетінен оларон, кәр комиссия Академии наук по изучению производительных сыр ден атақ тәрелті көмітінен РСФСР наркомпрогын музейнай отделын кытар кепсетени ыытан бу саха серегер бар болуктак картынай сала фондатыгар нуча онна аргаңы Европа кудогунюктарын айымнеларын үлелере бу бәлек быгытынын кирелерин турурсу бута онна кепсет бите. Саха серенегай комиссия бу музей комплектования тыгар көмөлүгүннере онна үлелете ден Иркутскадагы художественная галерея хранителя живописец Борис Иванович Лебединский кытары кепсеп бите. Борис Иванович сөбүлеңин берен же корутулах үлетин сагалыр Сибир художниктарыттан булууну онна комуюну сагалыр. Бээде боллагана Рекалена при впадении в нее Алдана ден пейзаж панно оңыран бәліқтір. Онын қартына салабыт анбастан тұхыншы тоғысы сүрбе ағысылаққа сәтінне ағыс күнігер арылы біта. Экспозиция барта сүз алта қартына онына эскиз көрдірілі біта. Көрәтшілер бұ кәлін саға искусствотын классиктары бол бұт Иван Попов, Михаил Носов, Петр Романов, оны тәне Николай Ладейщиков, Николай Андреев, Тенсибир, Биллер, живописец художниктарын үлелерін кытары
билсибиттере. Оно таганан бир билет үгеннен тыгынчы тоғы сүйсірбі ағысыллаққа Государственный Третьяковский галерея. Он тұқсус үйе аңарынағы сүрбейс үйе сағылынытын кеменағы сүрбі ағыс нутча құдығынықтарын живопис айымнеларын бәліқтәбіті бұл музей фонда тігар. Олар істергер Василий Тропинин, Исаак Левитан, Константин Коровин, Василий Поленов, Константин Оны Владимир Маковскайдар. Айымнелара джабу ан бастан болбыт выставкаға кен көрдіруге тағарыннар үреті ұраты өрекі тұғын лүләх, үрілләх бүгіні, майгыны өскеп біттірі. Оның сақа бұл музейін түріттәй бітмүтші искусствотын болманны күрдік ұлхан атта құдығыныктар бар болбыттыра. Музей кәннеке мүнютын кәңгерігер ұта ұлхан планканы тұрыр біттіра ден әтек қосып. Күдік тағаны бүгбейге ұлу жаңыз. Бұл нұроппұт культура процесіне өттінен сайдыла болырғар әлбәқ өленің ұр біттіра бет. Тоғы ұлханы дейінде болғым тұл ұлды бұты болғой. Бұттан бұл сүрбекке ғылаққа саңа бұлас ұлықтының бүгі республика бұт түріттәмеді. Оны ол кәмге күрджік тағаны білі пассионарий жонар бар болан. Оны бұл энтузиазм білі әрдәйтен ғар бұтым күрдік. Бұл наука, культура ол кәмге күске айдыр. Хәп, оның бұл бүгі республика бұт ұлықтың ұтын күтті. Оны культура, наука, үйріқтәйін бұл сайдыйта. Бүгі ол кәмге бұл күске бар бұт просвещение табысты спатситеме болар. Сәп, онтон же бұл қартынай салабыт тұспа музей статуғын тұғыншы тұғы сүйістердің алта. Сыллаққа ұлбыта сақа асыр тұспа музей болан, сақа асыр искусстволарға жылыларын бірікәхінен қартынайыр көрдірір сала, сақа сірін ойылыр жүйіндер искусстволатын музей еден аттанар. Хәп, ол күрдік тұғыншы тоғы сүйістердің алта сыл тоқсыны сүрбәтті күнігер музей бұлырғы әрген әрәтін таз жетігер көхін үрәтін сағылыр анбастықы директорынан художник Вячеслав Кандинский ананар. Ол әрі бұл бері бәлейтен тұғылан әтекпін бағарабын музей күрджік тағыны бұл музей бұғытынан сайдытығар, тұрғырутығар, бейіні сылдар сағылыларыттан, әтті оны сылдар орталырғар дері директорынан үләләбет. Жуапесіз құдығынюк Лев Михайлович Габышев личныға сүнкен Аруллах музей история тегер самый чал хайк түген тәһинчү тогы сүз алтон ике сыллакка болбута Лев Михайлович Габышев көмөтүнен кини бу музей фонда тегер кини төрөппүт агата сага сиригер биллер учоной экономическая наука доктора коллекционер Михаил Федорович Габышев улугун тохармыс бут 205-тан такса арганы Европа кудогунюктарын айымнеларын 16-19 сүйөтөгө коллекциялары бу белех бүгүтүнөн берилибиде музей. Кәңәбет ола тоғынны? Оқтан ола та бұл тұғыншы тоғы сүйсетті он сылтан, тұғыншы тоғы сүйсі тоғын бес сылға дере бұл музей бұт Михаил Федорович Габышев атынан республикадағы ойылыр жүйіндер искусства музейін бұғытынан үлілер. Онтон тоғын бес сылақтан бұл музей иінен филиал тірілер, тоғын бес сылтан бұл Михаил Федорович Габышев атынан арғаңы Европа құдығыныктарын айымнеларын галереяда болар. Онтон тоғын бес сылтан бігі музей бұт сударыстыванай, ойылыр жүйіндер музейіне комплекска көбілер, сақасырен Усуран ойуга жүйінге бастымеледен білген аттанавыд. Национальный художественный музей Республики Саха-Якутия ден. Онтон же бұй ұрыққы типография жетігер қайдақ қаған көхін кәлбек кедей? Музей ұрыққы типография жетігер 2-тігінші 5 сыллаққа көхін кәлбеті. Манна отын сүнкен қылатын келдер біткейінен отчыларғы генеральный директор, искусствовед, Российская Федерация онына Саха Республикатын искусстволарын өтелек дейтілі Асиревона Габышева Арула сүнкен қылаты келдер біті отчыларғы Бегі Республика бұд Ағабағылығынан Вячеслав Анатольевич Штуров үлілі әбіті. Музей бұл фондата мүнюті кәңгерігер. Хәп арас атын бөдің музейдер запасниктарыттан кәлбіт айымнелар бастың бір бас көз местіне ұлалар ол күрдік бұл арғаңы нұроттыр искусстволарын музейін фонды тұттан кербіт. Тәттік оларын керіқсі біллің бұдархай пластика, бұстақ эмаль, фарфор, оң тақсыз өәттіз сүрбейіз үйелерге, түрджелерге сұрулы бұд жүйвәпейіз коллекциялары, айымнелары ұлалар. Оны тағынан бігі музей бұд фонды тұгар бұл музей бұл анбастан тәрелігіттен музей фонды тұғыр ұттын сақа сірін искусствотын коллекцията бір бастың
самый сурин он самый улхан местене улар. Биги биривит бидере тиен келле, онтон биги улана элчил бегадаган кэрсити вип пити утел бегалок тохтавату толгунан баран бу биреме. Ачтах болон биги Виктор Борисович хестеманна энгирах потом багарабыт, бу биги күрэх пит кыйлага ата билинне. Виктор Борисович, ага. Виктор Борисович, пожалуйста, все это говорить потом берегкара. Это белым был нашу кахет парта, а кахет хевскую сана, а кем ден атом тай ден беблин. И ник ден идти парта, антон отпепитен это ведь? Кескил кахет. Хотя опять кескил ого кахета, антон кайлаванан бьеха намно биллер кайлахпет, яна лукачев стая хангалас улуха джарны хилеге. Ит исирах пепитен хегине эгардали бит, он нехиха хаян даганы бьеги сибэске тахсыхпет. Күнді көрәуетшілер мәнен бігігі бүйінгі бейлі біт түміктенері чүгіға тиен келлі. Оның бұ күнді таңыны хегі кейі өпсенін культура, онына просвещені өтінен сайдығылағы болағына бейді кәскілләғы болары ол сарбаға соғы. Оның хегі қаяндағыны бұ сағырс бүлбігетін ұсыран ойығы жүхінге бас түмелігер кәленгет бәйіғі тынақты бұ илақ арақытынан бұ шедевірдер кітері бестергетігер ыңырабыт. Оның историяны әме интерегерген. Антон манан бігігі бейлі біт күнай бігіні бір частан көрігітін, бұжық ұсқай бірені көрігітін ұмнуман көрсі қадері.